Isor laga kotha ekta kobole mon thaka kotha toh, Judas hang himself for 30 silver coins. Amakhan sob manu huni kena thaka, kon manu Jisor ke bikaise? 30 silver coins pra Jisor ke bikai dise. Aro etu karne tar nijor pap karne nijor hang kuri kena morise. Etu dunia te Isor pra amakhan sob plan alag alag banai kena pathai kena ase. Kunuba toh nijor bi jane, moi ki karne Isor etu dunia pathaise. Hoile bi bishi bhag najane. Moi bi ki karne etu dunia aise. Uthile yate bi bishi manu kobo naparibo pare. Kunuba toh jani kena, buji kena bi boi ase, huni ase. Apuni najanile bi Isor toh jani ase. Apuni laga jiban ki karne pathaise. Etu karne amakhan Isor logote bishi takat mangi kena, moi bi bhal rasta te, bhal jiban thaki kena, moi laga jiban rakhibi de koina Isor ke prarthana nokorile, apuni bhabana nokora jaga ekta bi punchibo. Etu Judas Iscariot, tar nijor bi tar Isor ke ekdin bikabo koina bhabana tu nathaki thake. Isor logote iman sal tar phirai kena bi, Isor toh ki nimite moi ke etu dunia pathaise, tar bhal pra najani kena bi thaka nishina, etu tar laga kam pura dikhi pai ase. Kile mane, tar nijor ki nimite etu dunia Isor pra pathaise janise koile, tar ketia bi Jisu ke bikabole nohoi. Hoile bi tar etu najana karne tar sobse biya part tu lobole hoi jaise. Matthew chapter 27, verse 1 pura enika ekta puri ase. When morning came, all the chief priests and elders of the people plotted against Jesus to put him to death. Jisu toh ketia kotha kuri kuri kena etu governor Pilate usor te tar ke ji hoile bi morai dibo, galti hoile nohoile bi morabo koi kena takhan kotha kura hunise. Etu huna logot logot Jisu toh morabo lage koi kena tar ketia hunise. Etu Judas Iscariot toh mon bodli hoise. Change kurise tai. Moi ekta innocent, galti nathaka manu, pap nathaka manu, sapa manu, Isor ekta ke moi bikai dise. Tar laga mon te yat ahi kena tar decision loise, etu poisa priest khan, elders khan, kon pura tar ke marise, etu khan logote etu poisa tu loi jaise. Etu 30 piece of silver coins tu kiman poisa ase koile, US dollar te 260. Aro Indian poisa aise koile Etu 22,100 olai. Itya homoi, poila toh etu pura komti hobo pare. Tar etu poisa bi kha nai. Etu poisa toh pokhiai kena, Isor ke bika laga poisa toh pokhi kena, tar mon patli hoise. Etu poisa moi nakhabo, moi nalobo. Etu pap laga poisa ase, koi kena yate tar ani kena dise. Moi pap korise, pap nathaka manu ekta khun bikai dise. Lobi, moi laga poisa tu nalobo koise. Takhan koise, moi khan bi ki koribo etu poisa? Etia tu tai bikai dise. Isor tu etia tu moribole hoise. Rukhabole nwaribo. Tar etu poisa wapas dise koina Isor ke chinta bachabole upai thaka nai. Verse 5 te, "Then he threw down the pieces of silver and the temple and departed and went and hanged himself." Takhan bi wapas dia tu naloa karne church te mondoli te tai etu poisa tu philai dise. Aro polai kena jai kena tar nijor rusi bandi kena hang kori kena morise. Kele moi pap korise. Isor pura map ketia bi nidibole pap korise. Moi tu morai bhal ase koi kena tar decision hoise. Manu pura apuni ke morai nidile bi, apuni pap pura apuni ke morabo. Nijor bi Judas nishina moribole bi hoi jabo. Kunu manu tar ki pap koribi koa nai. Etu koribi koa nai. Tar nijor dimag te, mon te, etu tar poisa crazy hua karne. Verse 6 te, "But the chief priest took the silver pieces and said, 'It is not lawful to put them into the treasury because they are the price of blood.'" Etu poisa tu hoile church te halibole bi fit nohoi. Kile etu poisa tu khun manu ke bikai dia, sapa khun bikai dia laga poisa, pap laga poisa hua karne etu tu church te bi rakhibole nohoi. Koi kena etu poisa dhori kena alui manu khan morile rakhibo karne ekta cemetery, ekta etu poisa pura kini dise. Etu karne aji tak etu poisa pura kina, Judas Jisu ke bika laga poisa pura kina jaga te, the field of blood, enika koi kena etu kini kena rakhi dise. Number one te, tar Jisu ke bikai kena etu laga poisa pura tar dhoni bona nai. Tar eku koribo para nai. Tar chulabole bi para nai. Chulabo nimite bi tar ke takat thaka nai to. Pui hoisilo tar. Etu poisa dhori kena, etu Isor ke bika laga, khun sapa laga poisa, kinika moi chulabo? Nohobo kina loi jaise. Nalobo kora philai dise. Aro etu poisa church te rakha bi, church poisa te nalibo koise. Last te cemetery ekta kinibole poisa hoi kena, etu bia nam na khun laga kheti, field of blood. Koina nam mati kena ase. Ama khan sob ek bar Jisur ke yad hai. Apuni ke bonai dia Ishwar, apuni ke sas dia Ishwar, apuni kam sob te modot kura Ishwar, dukh time, khushi time sob te apuni usor te thaka Ishwar. Manu pura naparile bi tar toh pari kena apuni ke modot kuribole para Ishwar. Poisa nimite bikai dise. Jodi apuni bi poisa nimite Jisur toh bikai se koile, etu poisa apuni chulabole bi naparibo. Etu poisa para apuni dhoni nabonabo. Apuni ekla nohoi, etu dunia te thaka khan bi etu poisa ke chubole naparibo. Pap laga poisa hoi jabo. Etu karne ama khan utai kam kura time te ki kurile bi Jisur ke yad hai kena, moi etu kura para Isor khushi ase na, gussa hoi ase na, yad haibo lage. Ek bar nimite tu eko nohoi, hoi kena bishi manu election time te bi Isor ke bikai di tu. Ek bar nimite tu Isor bi maaf dibo koina. Eko nohoi. Khabole paile eko nohoi na. Pastor pura bi pali bole nohoi ke. Tar khoi thakile bi na nohoi. Pastor tu khoi thakile bi tar pali bole nohoi to ini. Eko nohoi. Koi kena bishi bar bikai tu. Judas Iscariot tu ek bar bikai se. Ek bar te sob bikai dise tai. Kile Isor, chinta Isor ekta bikai se tai. Apuni bi Isor tu chinta Isor ase bole jani ase to apuni. Tar najani kena bika nohoi to. Tai tar logot bira. Tar tu 12 disciples, chela khan te treasure rakhise tai. Treasure tu kon ke de? Biswas kura manu ke de. Church te bi treasure koile etu bhal manu sai kena de. Ki society hoile bi na, finance committee treasure khan toh sita manu ke de. Etu Judas Iscariot tu na, takhan 12 jon Jisu pura bachi kena thaka majot te treasure pokibo dise. Takhan aha jua sob tu ration pani sob khabo karne tar pura sai de. Jisu tu tai ke biswas thakise. Hoile bi tar Jisu logote biswas nathaka. Aji bi Jisu toh apuni ke bishi morom kore. Dusra pura alag morom kore. Hoile bi apuni Jisu ke morom nokore. Hodai din chance paise koile Jisu ke bikabole chesta kore. Eku nohoi, eku nohoi kena apuni pap toh borta, borta hoi kena hodai. Ek din, ek din hoi kena, ek din etu pap pura apuni nijor maribo. Apuni ke bachabo karne kono bi nathaka hoi jabo. Kon laga pap pura, nijor laga pap pura. Ki hoise? Jisu ke bika karne. Apuni bhal pura study kuri sabi. Sob manu ek bar toh Jisu ke toh bikai kena hi thakibo. Aji toh hoile apuni Ishwar laga ichha nokorile bi, thar ki khaile bi, Ishwar para apuni ke eko nokoi kena thakibo pare. Aji tak to Ishwar para apuni ke bishi morom kuri kena ahi thakibo pare. Hoile bi ek din ahibo, apuni Ishwar ke bikai bikai kena etu poisa para apuni ke morabo. Ishwar ke bikai laga poisa tu na, apuni nijor bi chulabo noribo. Ishwar ke bikai kena bona laga ghor tu na, nijor bi thakibo naparibo. Etu karne apuni ki kam kuri ase, ki kotha koi ase, sob tu moi Jisu ke tu bika nai hobola, moi thik ki kuri ase hobola, koi kena, bhabi kena, study kuri kena, apuni koti jai, ki kore, sob tu kuribo chesta kuribo. Judas Iscariot bi ek bar tar bhabna nokori kena, tar poisa ke lalas hua karne Ishwar ke bikai dise. Hoile bi last te tar bikai dia jinda Jisu ketia moribo koi kena khobor paise. Etu time te tar mon badli hoise. Time par kuri kena apuni kiman maaf mangile bi eko labh nohoa hoise. Aji hona time te, pucha time te, Jisu ke nabikabo karne chesta kuribi. Etu dunia ase. Apuni laga rasta te bishi etu laga log pabo. Etu laga temptation apuni logote bishi log kuribo. Etu temptation pora apuni nakha agote, apuni ke namora agote, Ishwar logote maaf mangi kena, Ishwar, moi Judas Iscariot nishina toh poisa nimite moi la jiban jabo nadibi de. Poisa nimite moi laga jiban thakibo nadibi koina prarthana kore. Etu poisa thakile ama khan sob kore. Hoile bi etu poisa, ki poisa apuni logote ahe, sob tu Jisu naam te prarthana kuri kena apuni laga ichha te etu poisa chulabo dibi, ahibole dibi koi kena Ishwar logot takat mangi kena chulaise koile, etu laga poisa apuni karne, family karne ashish thaka, ashirbad thaka poisa hoi jabo. Khushi ani dia laga poisa hoi jabo. Hoile bi ketia apuni Ishwar logot takat namangi kena apuni ek bar bhabna kura time te, yat aha time te, Jisu ke bikai de. Apuni kandile bi Ishwar para nohunibole homoi ahi jabo. Etu dunia te bi kon kon manu bishi pap thake. Aru dunia te thaka time te manu logot mon milap nai. Nohole baba ama kotha bi namane. Hodai baba ama ke tokti. Baba ama mura time te bi apuni sai thakibi, etu khan bishi kandibo. Kile kandi ase? Tai laga pap tu yat thai ase tu tai. Baba mura pasute, ama mura pasute, kile moi baba laga against te, baba ke kiman bi tok dise, ama ke kiman tok dise, ita tu muri jaise, moi ki hobo? Tai laga pap tu yat thai kena, tar khan dia tu rukhibo napare. Judas Iscariot, itu laga din itu hoise to. Jisu moribo koina decision loa pasot te tar mon change kora. Etia tu tai rukhibo naparibo. Etia tu tai ki moribole ase. Aiya, jinda Isor ekta moi bikai dise. Kile, kile moi bikai dise koi kena Judas Iscariot buhibole bi napara hoise. Ulai kena etu poisa bi dise, wapas loa nai, philai dise. Second bi tai rukhibo para nai, tar polai kena nijor hang kori kena morise. Jinda thaka time te morom korile bi morom koribi, baba ama ke bi hoile bi, bhai kokai sathi khan logot hoile bi, ba koina thakibi. Eneka hole, kon Isor ke jani kena thakina, takhan toh morile bi, takhan bishi nakandibo. Kile, tar sob khuri loise tu na. Morom kuribole sob khurise tu tar. Bhal kam khurise tu. Etu karne tar regret nokore. Moi laga bhai morile bi toh, bhai, moi para tak apuni ke morom kurise de, koine titi, baba, ama, bhal para jabi de, koi kena prarthana kuri kena pathai de. Apuni Jisu ke bikai kena tar rukhibo napara nishina, ja pasot te, mura pasot te, kandi thakile ki hobo? Aji, jinda thaka time te, bhal thaka time te, Isor ke morom kuribi. Kon Isor ke morom kore, tar pora baba ama ke bi morom kore, bhai kokai ke bi morom kore, sathi bhai sob ke, manu sob ke morom kore. Etu Jisu laga morom kore. Etu kam pora Jisu ke nibikai. Jisu ke bika toh keneka ase koile, apuni ekta kam kuribo, Jisu laga ichha nohoi kena, Satan laga ichha kuri jai. Jisu naam apuni naloi, Jisu ke bikai tu etu. Isor ke bhoi nai. Apuni ichha te kura time te Jisu ke bikai. Etu karne aji pora ama khan sob manu Jisu ke nibikabo. Jisu ke morom kuri jabo. Ketia apuni Jisur morom kuribo, sob manu ke apuni morom kuribo. Aru dunia te thaka manu sob manu apuni ke morom kuribo. Etu Jisur laga morom ase. Isor osor te thaka time te, apuni ke kotha kura time te, apuni ke mon chula time te, Isor ke loi lobi. Aji bi, osa bi moi bi Isor ke bikai kena ase de, koina kunuba thakile, aji decision loi lobi. Kali pora, etu minute pora, moi Isor ke nibikabo de, koina decision lobi. Isor ke bika pora apuni eko labh nohobo. Etu poisa apuni bi chulabo naparibo, manu bi chulabo naparibo, eko nohoa laga poisa hoi jabo. Apuni dunia te thaka time te bhal kam kuri kena, Isor kosa khushi tate khushi kena, apuni laga naam te tar jinda thaka time te, etu bonaise de, etu church bonaise de, etu ki manu bonaise de, tar bhal hoa karne moikhan family sob tu bhal hoise de. Tai tu dunia te thaka nai koile tu moikhan family sob moribole asile. Hoile bi tar thaka karne moikhan sob norok te jabole thaka bi bachi dise. Tar bi bachai dise de koina apuni naam, Isor laga naam thakibo karne susta kuribi.